Kidam tang mati jong ni phai sir ke barni lakhaing ko raisi Borjan constituency angkang dilai Joseph Terang Memorial Hall along Borjan Karbi Rong asar amai pen Borjan angkang kedo rong asar bang pharu isiatuma phan rong abisar kindar ahut kinang ji aphan akenangsot Aront Aloh ron ponlu labang so mai along Borjan KRAA amai phu ke high top bipensi mai chari ponlu Aluhi sarpo aman pen Karbi Autonomous Council EM Surjo Rongphar Chitongdun lapen Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar KRAA TRP Amaipu Dharmo Teron Borjan KRAA Chunbang Dorsing Hansi Dunmaipu Harlong Bi Kathar GB lapen Penangan ke thekiding atum Chitongdun lu Borjan KRAA Amaipu ke haitok bi pen ronga saratu methanga rong bisar kindara jakong arona bang Lengpo puta ningkarong alam thi chepaklang pon itu guideline manala customary law books ai sab la tema sa guideline kitab a book lapen ala proceeding register lapen ala yeltum lam hoi kipi la sa jitu ketogi la sa register tum dilai pen bijoy rong pi Karbing long life